ngokwanira chirangi ekyo boigo chire chichi brand ao ekyo chire chingia kirage chirangi chiga niko chire chibirengo ao nabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga niko chiri kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekarigori lyabantabatinu boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuragani bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwekirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. HK International Medical Center ni nyagitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumika chimashini chinkongo asukumureka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure, arthritis, cancer, chinyigo, imichando yichinguru chabagaka, ubugomba, gati yayande amange. Incheno manyagitari irinike maubanye, omo director bwa nyagitari tukoroka HK International Medical Center irega yugo muchuito bosongo. Nainde ni gonta getoko bariga ni mono sana na kubatebinga ni gotogo va services chiekerero tugotumia obobwenia bwekerero technology yo kuligererio mubero omugima nainde twarigereria ngambi mo kibiri byasero gutwara muchanda twakwa amariogo na amarioga yaitu ni gotunya ruseti ase Chinsa chesko ao nande ni igare habo ayuto kurusia ase Chinsa buna bono kurustura amarioga asense ya Hong Kong eyeri ni China na amarioga ande ni gotokurusia asense ya Malaysia ayande nkurustura sense ya Spain na ayande ni goto kurusia sense ya California, Los Angeles, California in USA. Mario gande na leto kurusia somo cho India na ayande ni goto kunyarusia sense ya South Africa. Ayana ara Mario ga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo biro na ende nonya ni gokuru mwaka 2011. Twabere to kubweni abantu abange na ande ni igare habo tabu atia ni side effect yara kolentere kiagera na ayemete igo karibu sana ase nyagitari yetu ya HK International Medical Center. Nabo okubanyora ase enamba 0717617383 HK International Medical Center inchuo onyore obugwenia. Well, yo. Wait, yo. Kichwa nchicho wacha mambo yako bwana. Najma. Oa. Oa Najma. Oe. Usiniambie kama umekufa geto. Acha michezo yenu ya kufia geto. Najma. Najma.
ekero yaikire eikendi agotekoba buna chikendi chinde uboita bogotigire radio nubwansu bukoigwa iwe buna naure yumba na mashabik numurubiryo okoretwa semule nere polycap okara uchakira Chinsa Isano n'Ibere cy'amabaso wika Chinsa ikomigoro kira rituko ryesabato ime ya 102.7 Getembe FM Ekeonga kyamabugusiye. se Ekeonga Chinsa Isano na Ibere cha rero omugaso korene no gusaba aso o engane yo gose aso engane yo yanyara agokorekana korende karibu sana herinde nyara ukomanya ari agenderete ase Chinsemo anne mono kuroiga ase eriroba ari agusi happy Press Freedom Day gocha ase abaralia abonsi ase engima nchengoroka Matildah Obaigwa na boigo Kevin Ongeri studio ya Kavere litukeriga yechitari to mwako yoiga nigo bono abaralia bonsi ensengima bagendete gucengera obosibore bwabaralia ase ensengima nakorwa ase orugongo orwagusi ekiombe kya Kisii scribes ke gucengera elitukerio nigo kyanyare kwene kya ogosimeka emete ase Chinsemo nekiro bono bagendete gukwanera egati ya biria bikoirera abaralia banyara gutwara obosibore bwabo na boigo amanganari akonyara koleta omuchando ase obosibore ase emirimo ya abaralia nekiro bagenderete gusanga gose nekiro bagendete gusimeka emete no kyoburia akwabo buna amangana boigo amachiko ali abekire yokwene kiabuno obosibore bwe media na boigo oburalia ase ensi ya Kenya anyare koba agako bwatua na nekero baukwana ega nigo bayareire chingaki abaralia babere bagwetera egati ya makongu gose banyare kuburwa obosibore ase Chinsemo ime yense ya Kenya kurenda roboti oro no chikoronyora ase nchira erengikirano kegima ase Ekeonga Chinsa ikome icha arero omarogoba moncho murigiriria gotigana anengane yo na kubotekana netaro ya Dr. Freddy Matiang'i ocha ase orugongo orwagusi rituko ria igoro hukuburia kwae kucha se omugusi nigo arikuburia gose nekera gukwanira abakenya kurwa ase giti kya Kisii Stadium nigo anyarete kuburia abakenya banyare gose mbanyara gututa okwe ogosemeria ase chinga kichiga kubwatekana no bokongu gose amakongu ayo babeire bagwetera ka ukwana kare negati yabarai kurwa se orugongo rwagusi nigo anyarete gwitaba nga amaine ngoburia re ekirugo kyoburaye bwense nabo igo nigo anyarete kwerera buna ogoska kwae korwa ase ense ya Kenya gose guchokokora emirimo ase ense ya isiko nenjere yamo yokoenana ribaga gucha ase serikali yerituko irinde enyare gwikirania emiroberi
kaunti ya Kisii Omoske Simba Arati na boigo omugavana wa kaunti ya Nyamira Omoske Amos Inyaribo niko banyarete gwikirana ase omoyegoyo nyarete gwikirana gose onyarete goika ekerengo kegoro mono ase egiti kya Gusii Stadium na boigo nekirona bravo banyarete gusanga ebirengerero byabo na koerera buna nigo bono babwate eganga yokoenekia gocha bare komosira Dr. Fred Matiang'i nekiro bako abasaye bonsi banyare koenekia buna bibande ase chinga kechiga elio gocha waka achikura mwancho umurigire na boigo omokonyi bomurai bwense Omoske Professor Kithure Kindiki nigo anyarire kwerera buna echi nechingaki chokonekia amagendero gose ari hoikirania chira chiricha yabeirege koriera abakenya nigo bono anyarire serikali erigeretie koenekia gose erigetie koenekia buna yanyarire goikirania egati yemiroberio eri oyanyarire kobeka koro amatuko koena na uchase abakenya. Kuna watu walikuwa wanasema hawataki hiyo maneno, ati wanataka tukuja hapa kuchochea wananchi, ati wanataka tukuja hapa kuleta fitina, lakini kazi ya serikali sio uchochezi. Kazi ya serikali ni kushughulikia maslahi ya wananchi. Siku ya siasa itafika. Ama namna gani? Sio ati hatujui siasa, tunajua siasa, lakini pia tunajua kuna kila wakati uko na majira yake. Si namna hiyo? Kila kitu iko na majira yake. Kwa hivyo sasa sio majira ya siasa, sasa ni wakati wa kusukuma barabara, kusukuma market, kusukuma stima, na Mungu akitujalia tukifika huko mbele tutapangana. Tuko na kazi ya ziada ambayo lazima tuendelee nayo. Na kwa sababu mambo sasa imekuwa dhabiti kidogo, tumepata pesa ya serikali ya kuzindua na kukamilisha miradi ya maendeleo ambayo ilikuwa imekwama kidogo, ikiwemo hii barabara yetu ya kutoka Tumaini wa Ekeonga mpaka Kabazi kule Nakuru. Rais ametutuma hapa. I want to assure you, watu wa sehemu hii ya Okalau, hii barabara haitasimama tena. Hii barabara itatengenezwa mpaka mwisho, mpaka isikanisha hii Nyandarua yetu na sehemu majirani yetu wa Nakuru. Gutigana nayo umugavana wa kaunti ya Siaya Omoske James Orengo nigo anyarire goteba echi ni serikali itabona itiko koena na guseko gosereria abakenya ekiro bagutena bokongo na boigo koyegorora ase amanganari etari gwikirania kolengana nirichiko ga gukwana guse nigo anyarire gusingirira buna ereko gosererwa ane serikali una nigo iriko baka gutwara okongusana na gucha ase serikali yiga inse iyoborai wa Kenya kwanza na boigo no kubwatana wikia makirikia ODM guchase atebire tari gucha gutiga kwamiriria serikali gusekuraga amabe ari agenderete koenekiwa gucha ase abakenya. The truth shall make you free. Yes. And we must have a leadership countrywide and continentally that believes in the law, the constitution, and the truth. And as James Agre Bob Orengo
who believes in the rule of law, and I believe in the Constitution. And I am one who has been trained by Jaramogi Oginga Odinga and worked with Raila Amolo Odinga. I am one of the few people who saw Tomboy in action. I didn't just hear stories. I am one who sat at the same table as a young man with Agwin Skodek, the first lawyer in the Republic of Kenya. I cannot let Kenyans down or my community down by not speaking the truth. I will continue speaking the truth. And if there is anybody who wants to take any action against me, I want to tell them, I have been through those trials and tribulations. I am Chumama Test. Na umonene wa waziri umosikie Musalia Mudavadi nigo anyare kwera buna ense ya Kenya gusinga abakenya nigo kwate obosibore boikeranete ka ukwana ekero aringe gutarira gusekera nyarite gutarira ekiombekeri International Livestock Research Institute nigo anyarite gusingirira buna nigo korwa Chinsa chinde gose abarai abange korwa Chinsa chinde no nyakora ase orugongo rwa Africa tibari konyara ogoitaba okogororwa buna umurai bwense umosikie Dr. William Ruto hakonyara kotegerera abakenya kose kotegerera ebirero byabo ekero ase ekero naboigo nigo anyara kogariya engane yo kagoteba buna no nyenekero ekigambiro gyatuguteirare ogochika gwe serikali kose emiroberi serikali ebangete yo no korokia buna no nyenekigambiro asense ya Kenya ngere no obosibore boisaine naboigo kogania kwa abakenya nigo kokoegwa kokobekwa omostari obosiona boigo nigo anyarite koteba amaskani ayo serikali kwa abakenya na abakenya mbabonete ko yaena na gocha ase abaraya banene ime ya serikali. The question I wanted to ask is, I hope you feel safe. That is very important because we normally take this particular question for granted. We have to consolidate our democracy. We have to consolidate our democratic practices. We have to have people talking and working freely. That is how we build a better nation. So I asked you that question, do you feel safe? And the answer is yes. This is important because we take this space for granted. And one needs to just take a step back and reflect how many heads of state on the African continent get as much criticism on a daily basis from the media like the Kenyan president. And how many of them would tolerate it? But here you are, this bombardment is there every day, to the extent that what comes out of ILRI, the positive research that you come up with, the good innovations that you bring out that have immense impact on the people, are drowned in this din. People don't realize that so much is going on. And that is why some are even shocked that in spite of the noise and all this battering, Kenya has now risen to the 6th largest economy in Africa. And in the process, they are hesitating to acknowledge it because they want to paint the picture that Kenya is. Abunongoikira omwerio obwe Ekeonga Chinsa Isano na Ibere cha abono mugaso korene nekirongenderete gukuganeria abakia litukeriga usechi tariketi
aria bonsi bagendete gucengera rituko riobosi bore bwabo na bokonyara kubakaniria banyare gutwara chingaki chingia yo na yande amange na bokonyanyora ase obwenge ase Ekeonga Chinsa ikomecha lero maragoba na boigo asinchira yobokirano kigema kekora Chinsa ibere na boigo Chinsa inye nchenkuru kwa Matildah Obaigwa bia mono sana ekiagera ogendete gutigara ime ya Getembe TV na cross studio ya kabere nere Kevin Ongeri. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigiria amabati enda usialia utagete showroom yeito nigo ere enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende gensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate no corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate Dumerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia aye chigage emerongibere na Isano na Isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chena Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Superstores yego toka se nyumba ya complex imiyo chigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra se namba